السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. और वो लोग Bu ayet-i जो उसे जोड़ते kerimede हैं Allah-u Teala जिसे जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है. Allah-u Teala'nın emrettiği kişilerle ilişki kuranlar ve Allah-u Teala'dan korkanlar ve ondan tam olarak korkanlardır işte. इस आयत में अल्लाह ताला ने Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala इसके जोड़ने का फरमाया है. ilişkileri, bağları kurmayı emreder ki bu bağlar, bu ilişkiler sadece emredilmekle kalmayıp burada ayrıca bu ilişkilerin kalıcı olması gerekir. İlk önce bunun şekillenmesi ve ondan sonra kalıcı olması gerekir. Bir mümin başka bir anlamda gerçek bir mümin, gerçek bir inanana Allah-u Teala bir yetenek vermiştir ve bunu öylesine yerine getirir ve öyle davranışlarda bulunur ki hiçbir şekilde Allah-u Teala'nın rızasının dışında değildir. Böyle olunca kişi gerçek bir mümin ve inanan olduğunda Allah-u Teala ile ilişkilerini kurar ve onun talimatlarına göre o ilişkileri yani emrettiği ilişkileri kurar ve onu tamamen takip eder. Söylendiği gibi akıllı kişinin ve müminin en belirgin özelliği onlar bu ilişkileri Allah-u Teala'nın emrettiği ilişkileri kurarlar. Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri bu ayet-i kerimenin bu bölümünü açıklayarak özet olarak bunu şöylece uzatmıştır. Allah-u Teala'ya boyun eğmek ve Allah-u Teala'yı sevmek en yüce seviyede onun talimatlarına göre böyle insanlar onun yaratıklarına doğru eğilirler. Ona yönelirler. Onlara yönelirler ve onlar Allah-u Teala'ya itaat etmenin dışında o Allah-u Teala'nın yaratıklarıyla çok iyi kardeşlik ve dostluk ilişkileri kurarlar ki bunun sonucu Allah-u Teala'ya itaat etmenin sonucu onu en yüce seviyede severler ve ellerinden geldiği kadar bunu elde etmeye çalışırlar. Yakşûne rabbahum
ve faune hesap, onlar Allah Teala'dan korkarlar ve o hesap gününden korkarlar. अपने रब की Onlar Allah Teala'nın korkusunu kalplerinde taşırlar. सोबत में किसी आला सिफात वाली चीज के कमाल और हुस्न को पहचानने के बाद Bu yüce seviyede Allah Teala'nın sıfatlarını tanıyarak कहीं मेरे हाथ bu से निकल न जाए। sıfatlar kendi ellerinden kaçacak diye korkarlar. Başka bir ifadeyle bu korku Allah Teala'nın korktuğu Allah Teala'yı anladıktan sonra bu korku बल्कि kaybolmamalıdır. Bu korkunun bir nedeni olmalıdır. İnsan कि वो चीज o korktuğu şeyi anlaması en yüce seviyede ve en büyük seviyede olmalıdır. Yoksa bu anlayıştan cahil olmamalıdır. Kişi o varlığa yaklaşmalıdır. Bu en yüce seviyede, en büyük, göklerde ve yerde en büyük varlık olana, bu mümine göre, inanan bir mümine göre bu Allah Teala'nın varlığıdır. बस इसके अलावा ना कोई चीज है और ना हो सकती। Böyle olunca Allah Teala'nın yanında hiç bir varlık olamaz. पहले बयान हुआ था Daha önce de belirtildiği gibi mümin हासिल करके elinden geldiği kadar Allah Teala'ya yaklaşmaya çalışmalı ve onun dikkati onun yaratıklarına dönülmelidir. Müminin belirgin özelliği Allah Teala'dan korkması, Allah Teala'nın hesabından korkmasıdır. हक अदा न करने की वजह से एक मोमिन को दामन Bir müminin Allah Teala'nın talimatlarını takip etmek ve ona itaat etmesi sonucunda söylediğim gibi bu müminin bir belirgin özelliğidir. कि खुदा ताला Allah Teala'nın kendisinden hoşnut olmaması veya kızgın olmasına tahammül gösteremez bir mümin. Bu normal olarak söylendiği gibi kişi gerçek bir mümin olmasa bile, küçücük bir inancı bile olsa bunu arzu eder. Fakat dünyada bugün biz neyi görmekteyiz? Birçok insan vardır. Kur'an-ı Kerim okurlar onlar. Ayrıca tercümesini de okurlar Kur'an-ı Kerim'in. खुदा ताला Ve onlar Allah Teala'dan korktuklarını ifade ederler. ये कभी पसंद नहीं करते Hiçbir şekilde ताला की तरफ से Allah Teala'nın cezasını almak istemezler hiçbir zaman. Fakat मखलूक के हक अदा नहीं करते। Allah Teala'nın yaratıklarının haklarını hiçbir zaman yerine getiremezler buna karşın. Allah Teala ilişki kurmamızı ister ve onlar bu gerçek olarak bu bağları kurmak için çaba sarf etmezler Allah Teala'nın yaratıklarında. Bu bir tezat olup अक्सर मुसलमानों çoğunlukla Müslümanlar arasında görülmektedir. Dünyanın Müslümanları arasında görülmektedir. Esas itibariyle onlara da arzu olmasına rağmen, iddiada bulunmalarına rağmen bu tezat vardır. Biz %100 Ahmedilerin de aynı şekilde bu müminin tarifinin altına girdiğini söyleyemeyiz. Allah Teala'nın açıkladığı gibi böylece bizim de kendimizi analize etmemiz ve kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. मुसलमानों के औसाफ में से भी सिर्फ एक वस्फ Bu zaman ben के बारे में अल्लाह ताला का Müslümanlar arasında Allah Teala'nın emrettiği şeylerden bahsetmek istiyorum. Müslümanın belirgin özelliği ne olmalıdır? मोमिन की खसूसियत में से Müminin nitelikleri arasında temel nitelik açıklanmıştır. तो इसके बारे में Bunlardan birincisi, मुसलमान ममालिक के हवाले genel olarak konuşursak, Müslüman ülkelerle ilgili olarak ilk önce konuşmak istiyorum. Müslüman din bilginleri ve liderler इस्लाम İslam adına ve din adına इस फर्ज या खसूसियत की onlar tamamen bu sorumlulukları ellerine geçirmişlerdir. Allah-u Teala bir müminin örneği ruhamahu beynehum, आपस में yani onlar son derece merhametli, sevgili ve rahmetli olmalıdır birbirlerine. जैसा कि मैंने कहा इस हुक्म की या मोमिन की निशानी की जिस तरह मजहब और इस्लाम के नाम पर Yine söylediğim gibi पामाली हो रही है bu sorumluluk
onların ellerinden alınmışlar. Sadece bu bir ülkede değil, uygulama olarak bütün İslam dünyasında görmekteyiz. Bazı yerlerde daha az, diğer yerlerde ise başka bir şekildedir. Çünkü herkes sadece o kişisel menfaatlerini düşünmektedirler. Bu Allah-u Teala'nın rızasından üstün gelir. Pakistan'ın durumuna bakalım örneğin. Her gün yüzlerce kişi ölmektedir. Bir Müslüman başka bir Müslümanı öldürmektedir. Eğer sizler bu öldürülenlerin sayısına bakarsanız birkaç yıldan beri saldırılar ve kavgaların sonucu bu öldürülenlerin sayısı binlere ulaşmıştır. Ben tam olarak sayıları bilmiyorum ama gazetelerde her gün sayısız insan öldürülmektedir. Bu haber yayınlanmaktadır. Buna ilaveten intihar bombaları her yıl binlerce kişiyi öldürmektedir. Bütün bunlar Allah-u Teala adına ve din adına yapılmaktadır. Çünkü ruhamahu beynehum'la ilgili olarak birbirinize acıyın, merhametli olun ile ilgili olarak Allah-u Teala bundan önce müminle ilgili olarak bunu söyler ve mümin olmayanla ilgili olarak zorluk vardır. Onun için onlar çok kolayca kişileri kafir ederler. Sanki istedikleri şeyi yapmaya ellerinde lisansları vardır. Bu şekilde davranmaya başladıklarında onların kendileri kafir olurlar. Fakat kendileri başkalarına kafir derler. Her neyse Pakistan'da görüldüğü gibi bir barış ve huzur vardır gibi görülmektedir. Hükümet ile insanlar arasında bir savaş yoktur. Fakat savaş atmosferinin bulunduğu ülkelerde ordular da barbarca davranışlara gelişmişlerdir. Orada Müslümanlar Müslümanları öldürürler. Örneğin Afganistan'a bakın. Orada Müslümanlar birbirlerine karşıdırlar ve intihar saldırıları yaparlar ve birbirlerine karşı da genel olarak saldırıda bulunurlar. Afganistan'da son 10 yıldan beri 50.000'den fazla kişinin öldürüldüğü söylenmektedir. Daha az yabancı olan, hatta Afgani ordular bile öldürülmüş ve bu miktarlar arasında masum olan, pazarda, evde saldırıya uğrayanlar ve bu zalimce davranışın hedefi olanlar, özellikle Suriye'de de Müslümanlara karşı savaşmaktadır. Tahmini olarak 70.000 kişinin orada öldürüldüğü söylenir. Yine bunların çoğunluğu halktır, sivil halktır. Yine Mısır'da devrim adına binlercesi öldürülmüştür. Libya'da yine binlercesi öldürülmüştür ve devamlı öldürülmeye devam etmektedir. Irak'ta 2003 yılından bugüne kadar 600.000'den kişinin öldürüldüğü söylenmektedir. Hatta savaştan sonra bile şimdi bile intihar saldırılarıyla insanlar öldürülmektedir. Çünkü orada halkta huzursuzluk vardır. Şimdi gazetelerde haberler gelmektedir. Müslüman ülkeler başka güçlerin ellerinde alet haline gelmişlerdir. Örneğin 2 gün önceki haberlerde Suriye ile ilgili olarak verilmişti. Suudi Arabistan Avrupa'dan silah alarak bunu muhalif partilere, Suriye'deki muhalif partilere sağlamaktadırlar. Bu insanlar arasında da aşırıcılar vardır. Eğer bu insanlar hükümete gelirlerse o zaman halk yine
zalimliğin çukuruna düşüneceklerdir ve bugünlerde Mısır'da görülen işte bunlardır. Sadece bunlar insanlarla ilgili değil, yerel insanlarda değil, bütün o bölgenin barışı ve huzuru tahrip olmuştur. Bu ayet-i kerimeyi bahane ederek onlar kafirlere serttirler. Ondan sonra bunu başka Müslümanlara da zalim davranırlar, zalimce davranırlar. İslamiyet'in doğru talimatı, eğer zalimlik görüyorsanız Müslüman ülkelerde herhangi bir başka yabancıdan etki almadan Müslüman ülkeler birbirleri arasında konuşmalı, anlaşmalı ve halkın hakkını ve barışını sağlamalıdırlar. Bu kesinlikle olabilirdi, yapılabilirdi. Suriye'de de şartların sonucunda Müslümanlar arasında iki blok haline gelmişlerdir. Şimdi dünya savaşı ortaya çıkarsa Avrupa'daki gibi değil, bu doğu ülkelerinden patlak verecektir. Böylece Müslüman ülkeler kendi sorumluluklarını anlamalıdırlar. Ne yazık ki keşke bu insanlar, bu hükümetler, liderler, siyasetçiler ve ülkeler Allah-u Teala'nın talimatını innemel müminine ihvetun ve eslihu beynehum vettekullahu leallekum turhamun ayeti kerimesini uygulayanlar, müminler birbirlerine kardeştirler. Böylece iki kardeş arasında anlaşmayı sağlayınız ve takvayı edininiz ki size de merhamet edilsin. Eğer bu insanlar takvayı edinmiş olsalar, bunun sonucu Mahav Behnehun'un sonucu, birbirlerine merhametli olmanın sonucunda Allah-u Teala'nın merhametini de paylaşacaklardır. Allah-u Teala Müslümanlara Rahamahu Beynehum'la ilgili olarak bu ayeti kerimenin sonunda da çok büyük mükafat vardır. Bu takva sahibi olup salih amel işleyenlere büyük mükafatlar vardır. Bu öldürmek, barbarca davranışlar, bu ülkelerle ilgili olarak hiçbir neden olmaksızın sözde savaş hakimdir. Sözde savaş diyorum. Birçok büyük ülkeler ve onların orduları orada üstünlüklerini kurmak için oraya ayak basmışlardır ve ondan sonra savaş yaparak biz barışı sağlamaktayız derler. Eğer Müslümanlar daha önce Allah-u Teala'nın talimatına göre Rahamahu Beynehum'u uygulamış olsalar ve birbirleriyle anlaşmaya çalışarak birbirlerine merhamet etmiş olsalardı ve eğer bir takım savaş olmuş olsa bile onlar bu ayet-i kerimeyi uyguladıklarında iki kardeş arasında arayı bulmakla hiçbir şekilde yabancı ülkelerin oraya gelmelerine ihtiyaç olurdu ne de onların oraya gelmelerine cesaretleri olurdu. Her neyse, ben söylediğim gibi aşikar olarak bu hükümetlerin durumları orada savaş yaratmaktadırlar. Görünüşte barış olan ülkelerde orada Müslümanlar birbirlerini öldürmelerine rağmen, Bangladeş'e bakın, eğer hükümetler başka birine karşı kanun çıkartırlar ve liderleri cezalandırırlarsa, o zaman bu kişiye acıyan kişi ayağa kalkacak ve her türlü karışıklığı yaratarak barbarlık yapacak vesaire. Bunun sonucu olarak da masum insanlar öldürülecektir. Böyle olunca bu ne biçim İslam'dır? Hangi İslam'ın talimatını takip etmektedirler? Eğer duruma bakarsanız sizin gördüğünüz budur. Barbarca zalimlik yapılan zalimlikler öylesine yücedir ki Müslüman ülkelerde Müslümanlar bunu başka Müslümanlara karşı yapmaktadırlar. Bu Müslümanların talihsizliğidir. Onlar sözde Müslümandır. Çünkü Allah-u Teala
gerçek Müslümanın ilişkisi Allah Teala ile olan ilişkilerinden dolayı onların Allah Teala'nın yaratıkları ile olan ilişkileri son derece güçlü ve yakındır birbirlerine. Özellikle bu ilişki, kardeşlik ilişkileri, birbiriyle olan ilişkileri, o zaman bu onların yaptıkları talihsizlik değilse daha nedir ki? Ne olabilir ki? İslam öylesine iyi ahlaka, eğilime göstermiştir ki barış ve sevgi, anlaşma yolunda gitmek, bir tarafta Müslümanlar birbirleriyle savaşmakta ve diğer tarafta aşırılıklarla zalim, adaletsiz insanlar Müslümanlar arasında doğmaktadırlar. Şimdi bir de Hristiyanlara bakalım. Onlar Müslümanları bütün bu karışıklıkları çıkartanlar olarak düşünürler. Hatta bu ülkenin hapishanelerinde en fazla yatanların Müslüman olduğunu söylerler. O ülkenin nüfusuna bakarsak orada Müslümanların daha fazla olduğunu söylerler. İşte Müslümanların durumu budur. Bundan dolayıdır ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelmesi gerekiyordu ve işte geldi de. Müslümanlar bir reformcunun gelmesine, bir Mesih'in gelmesine gerek yok. Niçin gelsin ki derler. Bizim elimizdeki talimatlar bize yeterlidir derler. O zaman Müslüman dil bilginleri kendi menfaatleri için ve Batı'nın menfaatleri için niçin bir takım organizasyonlar kurmuşlardır o zaman? Niçin onlar insanları İslamiyet'in doğru talimatlarına çekmezler? Niçin bu kadar bölünmeler vardır ve niçin birbirlerine karşı bölündükçe bölünürler? Niçin Allah-u Teala'nın talimatının gerçek bilgisini edinmezler? Yakşûne rabbahum ve yufûne suhul hisab. Böylece onlar ne Allah-u Teala'dan korkarlar ne de kıyamet gününden korkuları yoktur onların. Masum halk ve farkında olmayan halkı doğru olmayan talimatlarla kandırırlar. Bu hem liderler hem de fetvaları verenler bunu yapmaktadırlar. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatları kıyamete kadar devam edecektir. Çünkü o devamlı olarak bu mesajı, Müslüman cemaatlere verilen bu mesajı tebliğ ediniz ve bunu unutmayınız. Ama ne yazık ki Müslüman din bilginleri bunu unutmuşlardır. Sadece unutmakla kalmayıp kendi menfaatleri ve Batı'nın menfaatleri dolayısıyla Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını arkaya itmişlerdir. Ve onlar hiçbir şekilde onun mesajına önem vermeyip hiç şüphesiz bir nevi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i aşağılamaktadırlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Haccül Veda esnasında bugün sizin kanınız, sizin paranız, sizin arzularınız size yasaklanmıştır ve aynı şekilde bu şehirde, bu ayda ve saygı görmelidir. Ey insanlar, çok yakında zaman gelecek, Rabbinizle döneceksiniz ve o size ne çeşit amel yaptığınızı diyecektir. Benden sonra bir kere daha müşrik olmayınız, birbirinizin gırtlağına yapışmayınız ve çok uyanık olun. Aranızda olanlar orada olmayanlara bu mesajı iletsin. Belki de orada olmayanların anlayışı burada olanlardan daha fazladır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın mesajını size ilettim mi diye 3 kere söyledi. Bu Hazreti Ebu Bekir'in bize bu hadisi iletmesidir. Biz de evet Allah-u Teala'nın peygamberi, siz bize bu mesajı tam olarak ilettiniz. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey Allah'ım buna şahit ol dedi. İşte onların aldığı bu mesaja ve onların yaptığı amelleri görmekteyiz. Bu kesin talimattan sonra başka ne kalmıştır?
sözde Müslüman din bilginleri nasıl olur da barbarlık ve adaletsizliği din adına birbirlerinin gırtlağına nasıl yapışabilirler? Bu talimatları ellerine geçirerek onların kendileri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i aşağılamazlar mı? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem elinden, başka Müslümanların elinden, dilinden emniyet içinde olduğu insanlardır Müslümanlar. Bugünün Müslümanları kendilerini bu Müslüman tarifinin altına girebilirler mi? Ahmediler kanunla İslamiyet'ten dışarı atılmışlardır. Bütün diğer hizipler bu anayasayı meydana getirmek için bir araya gelmişlerdir. Bizim için bu fark etmez. Allah Teala bizi Müslüman der ve biz kalbimizden kelime-i şehadet getiririz ve bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetçileriyiz. Başka hiziplere bakınız. Onlara ne kadar zalimlik yapılmaktadır başka Müslümanların elinden. Niçin Kuveyt'te, Pakistan'da değişik nedenlerden dolayı okullar da kadınlar, öğrenciler öldürülmüştür? Neden? Niçin? Kime hizmet etmektedirler? Çünkü onlar başka bir hizibe aittirler ve ondan hoşlanmamaktadirler. Onlar azınlıktadır. Bizler daha fazlayız. Onlar daha azınlıktadır derler. Bundan dolayı onlar Ahmedilere karşı da bu kanunu yapmışlardır ve adaletsiz elini uzatmışlardır. Müslümanlar arasında şimdi Şiilere karşı dönmüşlerdir. Ondan sonra bu adaletsizlikler ve zalimlikler yapılmaktadır onlara. Bu bir kere daha bir dönence şeklinde her hizip başka bir hizibe zalimlik yapar. Ben bunu yine diyorum çünkü bu geçmişte yine olmuştu. Onların hepsi Ahmedilere karşı birleşmişlerdi. Ne zaman onlar bir şeyden zevk aldıklarında ve bunun sarhoşluğu içinde zevk aldığında ondan sonra artık hiçbir sınırı tanımazlar. Onların zevki budur. Onların döktükleri kanları sanki ağızlarında hissederler, tadarlar. İşte onlar birbirlerinin kanlarını böyle dökerler. Ahmediler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek seviyesini bilirler. Onlar bu hadisi sadece Müslümanlarla sınırlı tutmazlar. Bizler esas olarak bütün dünyada barışı sevenlerle ilgilidir deriz. Hazreti Müslim Maud II. Halife Hazretleri bunu açıklayarak Müslüman başka bir Müslümanın elinden ve dilinden emniyet olandır. Bu sadece Müslümanlarla değildir sınırlı. Bunun anlamı Müslümanların elinden, dilinden her kişinin, barışı seven kişinin emniyette olması demektir. Böyle olunca bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatını tam olarak anlamaktır ki bu da takvadır. Bu Müslüman din bilginlerinin takvaları yoktur. Kişisel arzuları ve batının menfaatine düşmüşlerdir ve bunun sonucu olarak da bu bilgiden ve görüşten mahrum olmuşlardır. Ancak kendilerini fedakarlık tohumlarını ekmedikçe veya fedakarlık kapasitesi olmadıkça sizin önünüze ruhamahum beynünün birbirinize saygıyı ve sevgiyi göstermedikçe ne kadar kişi ne olursa olsun, ne iddiada bulunursa bulunsun gerçek bir mümin değildir ve gerçek inanan değildir. O zaman böyle olunca başkalarına nasıl hidayet verebilirler? Geçenlerde bir Molla Efendi Pakistan'da bir iddiada bulundu. Ve Ahmedilere karşı bir söz söyledi. Ahmediler bütün dünyayı gerçekten aydınlatmaktadırlar. Ahmediler ne söylerse insanlar onları dinlemektedirler. Hatta Müslüman olmayanlar bile
İslamiyet'e karşı olanlar bile Ahmedileri dinlediklerinde sizin İslamiyetiniz ile başka din bilimlerinin İslamiyeti arasında fark var deriz. Biz onlara açıklamada bulunarak bizim İslam'ımız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öğrettiği İslam'dır. Bizim İslam'ımız Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına göre olan İslam'dır diye onlara açıklamaktayız. Mollaların İslam ile karşılaştıracak olursanız bu bencil bir yaklaşımdır ve onların kendi arzularının ve kişisel arzularının yansımasıdır. Allahü Teala Müslüman ümmetin gözünü ve kalplerini açsın. Allahü Teala gerçek İslamiyet'in ışığını göstersin onlara ve bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçileriyle bütün İslam bütün dünyaya yayılsın. Yine bu noktaları daha önce de söylediğim gibi kendimizle ilgili olarak %100 garanti veremeyiz. Her neyse her seviyede bizler bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına uymaktayız ve bizler ruhama beynehum'un birbirine olan merhametli olmanın örneğiyiz ve iki kardeş arasındaki anlaşmazlığı giderenleyiz. Eğer bir aşırılık yaparlarsa bizler bu şekilde kendi arzularımızın peşine düşmemeliyiz. İster büyük olsun ve toplumda biz bunu görmemeliyiz. Küçük seviyede böyle kötü davranışlar olduğunda bile bu çok büyük bir ahlaki bozukluğa neden olacaktır zamanla. Bizler Allah Teala'nın rahmetini ve affını kendimiz için istemekteyiz. Başkalarına merhametli davranmakla nasıl başkalarını affedeceğimizi bilmiyorsak ve başkalarına merhametimiz olursa cemaatte terbiye ile ilgili olarak kaza departmanındaki bütün problemler çözülenmiş olacaktır. Ve yafu ve yesfahu der Allah-u Teala. Allah tuhibbune yagfirallahu lekum vallahu gafurur rahim. Onlar affetmelidirler ve göz ardı etmelidirler. Allah-u Teala sizi affetmesini istemez misiniz? Allah-u Teala en çok rahmet eden ve en çok bağışlayandır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde bununla ilgili olarak başkalarının günahlarını, yanlışlıklarını affediniz ve hataları göz ardı ediniz. Siz Allah Teala'nın sizi affetmesini ve size merhamet etmesini istemez misiniz? O gafurur rahimdir, rahmet edendir ve affedendir. Kim Allah Teala'nın affını istemez ki? Her kişi, Allah Teala'nın varlığına inanan her kişi, her şahıs Allah Teala'nın nimetlerine ihtiyacı vardır. Hem bu dünyada hem de ahirette onun nimetlerine ihtiyacı vardır. Daima onun günahlarının affedilmesi ve hatalarının affedilmesi için yalvarır. Eğer böyleyse Allah Teala, eğer siz bunu istiyorsanız der, öyleyse benim sıfatlarımı edininiz, benim kullarıma, insanlarıma, insanoğluna, siz de onların duygularına, nezaketine, rahmetine gösteriniz ve bunları en mümkün olduğu seviyede ortaya koyunuz. Bu şekilde size bazı hadislerden bahsetmek istiyorum. Bu konuyu daha fazla açıklar. Hazreti Enes bin Malik Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini duydum der. Allah Teala'nın nimetlerini arzu eden veya kendi için uzun yaşamayı isterse ve isminin anılmasını isterse birbirlerine karşı merhametli olmalı ve kardeşlik ilişkilerinde olmalıdır. Akrabalarıyla iyi ilişkilerde olmalıdır ve onların hatalarını affetmelidir. Hazreti Ömer bin Şuayb
kendi babasından ve büyük babasından duyduğuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana kim düşük insanlara veya kendinden daha düşük insanlara saygı göstermeyenler benden değildir der. Bu hadise göre bu çocuklar, bu hadisleri biz birçok yerlerde duyduk fakat daha sonra unuturuz. Biz calsadan, namazdan çıktığımızda bu hadisleri unuturuz. Hazreti Abdullah bin Mesud, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini der. Bütün yaratıklar Allah-u Teala'nın ailesidir. Böyle olunca Allah-u Teala kendi yaratıklar arasında ailesiyle iyi olanları ve onların ihtiyaçlarına göz kulak olanları sever der. Siz onlara duygu duyduğunuzda, sevginiz olduğunuzda, rahmetiniz olduğunda bunu yerine getirirsiniz. Hazreti Abdullah bin Ömer'in Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini buyurur. Rahmet eden Allah-u Teala başkalarına rahmet edenlere de rahmet eder. Siz yerde merhametli olun, gökyüzünde Allah-u Teala size merhamet eylesin. Hazreti Cabir aynı şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini der. Bir kişide 3 sıfat bulunduğunda Allah-u Teala onu korumasında, rahmetinde tutarak cennetine alır. Bunlardan birisi zayıflara merhamet eden. İkincisi annesini ve babasını sever. Üçüncüsü kendi hizmetçilerine ve evinde çalışanlara iyi muamele eder. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini ise Allah-u Teala yumuşaklığı ve nezaketi sever. O nezakete ve yumuşaklığa diğer konulardan daha fazla mükafat verir. Başka bir ifadeyle siz problemlerinizi nezaketle ve yumuşaklıkla çözmeye çalışınız. Ondan sonra Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini buyurur. Bir şeyde ne kadar nezaket ve yumuşaklık varsa onu daha da güzelleştirir. Sizler bu nitelikleri giderdiğinizde o zorluk ve sertlik haline gelir ki bu da kötü şeylere neden olur ve insanların kaçmasına neden olur. Hazreti İbn Mesud'un bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem size ateşin kime yasak edildiğini söyleyeyim mi? Kim insanlara yakın olursa ondan giderir. O insanlardan nefret etmez, yumuşaktır ve onlar için iyilik ve yumuşaklıkla onlara yardım eder. Bunun ışığında özellikle idarecilere bu yüce nitelikler ve iyilikler her cemaatin idarecilerinde ve her Ahmedi'de bulunmalıdır. Özellikle cemaatin idarecileri cemaatin işlerini yapmaktadırlar ve özellikle kişi devamlı olarak ofise gelir ve onunla ilgili ilişki kurmak isterse ona problem yaratmamalıdır ve onu açık kalplilikle ve sevecenlikle karşılamalıdır ve kabul etmelidir. Hiçbir cemaatin çalışanı başka işlerle ilgili olarak en yüce nitelikleri ortaya koymadan uzaklaşmamalıdırlar. Hiçbir şekilde ayrıca idarecilerin yüce ahlaki değerleri olmadığını düşünmemelidir. Mümkün olduğu kadar insanları yumuşaklıkla ve nezaketle karşılamalıdır. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sadaka sizin zenginliğinize zarar vermez. Bir kişi başkalarının hatalarını affettiğinde Allah-u Teala onu da affeder ve ona daha fazla verir der. Bu standartlar cemaatin her üyesinde bulunsun. Başka bir hadiste Hazreti Enes Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başkalarına karşı hiçbir şekilde kıskançlık, düşmanlık beslemeyiniz.
ve hiçbir şekilde ilişkilerinizi bozmayınız. Esas itibariyle Allah-u Teala ile olan ilişkilerinizden dolayı birbirinizle kardeş olunuz. Sizin 3 günden fazla başka bir kardeşinizle konuşmamazlık yapmanızsa izin verilmez. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in birbirinize kıskanmayınız, birbirinize zarar vermeyiniz, birbirinize kıskançlık ve kızgınlık göstermeyiniz ve birbirlerinizle bağlarınızı bozmayınız ve birbirinizin pozisyonunu ellerinizden almaya çalışmayınız. Allah-u Teala'nın kulu olunuz ve birbirinize kardeş olunuz. Müslümanlar kardeşlerini utandırmazlar, aşağılamazlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kalbini göstererek takva buradadır, takva buradadır demişti. Ve bunu 3 kere söylemişti. Bir Müslümanın aşağılanması, başka bir Müslümana kıskançlıkla bakması yeterdir. Allah-u Teala bu takvayı ve Allah-u Teala'dan korkmayı en çok Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbine yerleştirmişti. Allah-u Teala hepimiz onun tertemiz örneğini takip etmemizi nasip etsin. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dediğini der. Kıyamet gününde Allah-u Teala benim büyüklüğüm, benim yüceliğim dolayısıyla birbirlerini seven insanlar nerededir? Bugün ben onlara benim gölgemi vereceğim der Allah-u Teala. Kardeşlik duygularını, karşılıklı sevgiyi ve daima birbirlerine sevenlerden eylesin ve öyle bir cemaat, öyle bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Mesih aleyhissalatü vesselam'ın arzu ettiği cemaat, onun talimatlarına göre böyle büyük, güzel bir cemaat olmamızı nasip etsin bizlere. Allah-u Teala dünyanın barışı ve huzuru için bir garantör haline gelmesini nasip etsin. Ve Müslümanların Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek hizmetçisini ve birbirlerine merhametli olmayı onlara nasip etsin. Müslüman liderler kendi insanlarına zulüm yapmaktadırlar. Allah-u Teala onların kendi insanlarına merhametli ve adaletli davranmalarını nasip etsin. Halkın da başkalarının ellerinde oyuncak olmayı değil, hikmetli olarak muamele etmeyi ve davranmayı nasip etsin ve Allah-u Teala'nın gerçek talimatlarını arayarak ona göre davranmayı nasip etsin. Müslüman ülkelerdeki tehlikeler ve aşırıcıların bu gibi davranışları yok olsun ve Batı'nın ilgisini takip edenleri özellikle bu ülkede bulunan ve Müslüman ülkelerdeki ve genel olarak dünyadaki böyle insanları bu görevlerden uzaklaştırsın ve böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını daha fazla en iyi şekilde onlara ulatırız. Bugün Cuma, ben yine gayip cenaze namazı kıldıracağım. Mükerreme Nasra Selima Rıza sahiba, Afro-Amerikalı hanım, 18 Şubat 2013'te vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O 1927'de St. Louis, Amerika'da doğdu. Babası Hristiyan papazdı babası. Onun Hristiyanlıkta hiçbir ilgisi yoktu ve Budizm'de başka dinlere ihtiyacı vardır. Fakat onları kabul etmemişti. 1949'da Doktor Halil Ahmet Sahip Nasır rahmetli, onun vasıtasıyla Ahmediyeti kabul etme lütfuna nail oldu. 1991 yılında Doktor Nasır Rıza Sahip'le evlendi rahmetli. O birçok yıldan beri Sadır Cemaati, ondan sonra talim sekreteri olarak çalıştı. Bu zamanda ailesinin dışında ayrıca başka 3 ailenin eğitimini de üstlendi. 1975 yılında sadır olarak seçildi ve sonradan yine bölge sadırı seçildi. 5 meclise
Lajna İmallah'a göz kulak oldu ve ayrıca yerel sadır seçildi. 85'ten 95'e kadar yine Lajna'da çalıştı. 95'te yine Sadır Lajna seçildi ve çok büyük arzusu vardı tebliğde ve el broşürleri bastırdı. Otobüslerde seyahat ederek okullara, kütüphanelere bunları dağıttı ve ayrıca cemaatin kitaplarını bıraktı ve 50'den daha fazla Ahmediyet'e katıldı onun vasıtasıyla. Çok nazik bir kişi ve çok zeki bir kişiydi. Bunun sonucunda birçok sayıda kadın onunla görüşmek için gelirdi. Gerçekten çok iyi bir öğretmen idi. Ahmedi hanımlar onu bir anne gibi bilirlerdi ve o insanlara çok büyük bir sevgiyle onların kendi hatalarını onlara söylerdi ve daima genç kızlara tesettür etmelerini ve İslami değerleri onlara anlatırdı ve nasıl olarak Batı toplumunun kötü etkisinden nasıl kurtulabileceklerini anlatırdı. Bazen çocuklarımız bugünlerde Batı ülkelerinden direkt olarak etkilenmektedir. O annesine bile tebliğ yapmaktaydı. Fakat annesi 85 yaşında Ahmedi olmuştu. Allah Teala ona uzun bir hayat vermişti ve vefat ettiğinde çok aktifti ve cuma namazlarına bile kılardı. Kendisi de yaşlı olmasına rağmen cemaat işlerinde görev alırdı. Cemaatin nizamıyla, hilafetiyle çok sevgi ilişkileri vardı. Geçen yıl benimle mülakat yaptı. Allah Teala onun makamını yüceltsin. Onun 9 çocuğu ve 22 torunu vardır. Allah Teala onların da takvaya bağlı olmasını ve onun nimetlerinden yararlanmasını nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر